Kulandira ngondomvera pano ndi pa Nyasa VoiceBox pamene timabweretserani maganizo anthu osiyanasiyana pa nkhani zosiyanasiyana zokhudza ndale kayatsidwe kadziko komanso kutsatidwa bwino kwa malamulo. Ndiye limodzi zolowezi tikubweretserani maganizo a Bambo Kalindo amene iwo akukhudza makamaka nkhani ya njala ku nsanje kumene tikumvetsera kuti anthu zinthu zafika poyipa, anthu akudya mpaka na nyika. Ndiye Bambo Kalindo akufunsa kuti kodi anthu andale amatchalichi komanso ena mabungwe ali kuti tizide kudikira kuti anthu ayambe kufa ndi njala kuti tizipanga matama tikafika pa maliro. Let us listen to this and other issues in Bambo Kalindo's audio today as he discusses the issue of food insecurity in the Lower Shire. So thank you for tuning in and we'll see you at the end. Ndikakuzuseni inu nonse amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli. Lero pa 20 February 2024 komanso kuti ndikakupempheni nonse kuti tiyeni tizipemphererana wina ndi nzake makamaka ife anthu osauka amene tikukumana ndi ziphinjo zosiyanasiyana muno m'Malawi. Ine ndine Bon Kalindo, the DC, president wanu, president wantu osauka, woyamba muno Malawi, komanso president wa gulu la Malawi first, the people first. Gulu limene limangoyima pa chilungamo, lizayima pa chilungamo, lizapitirira kunena chilungamo, olopata vuta patatani, tizakuyimirirani amalawi mopanda kugwedezeka. Mavuto akupitirirabe kumsanje kwa Sojin, kwa Bulawayo. Pamene sopano tikulankhula pano nzimayi wasowazulo akupita kukatola nyika, ndipo akuyang'anidwa m'madzi pakana pano sakuoneka. Funso nkumafunsa nkumanena kuti kodi inu a UDF mulipo? Nanga inu a DPP mulipo? Inu a Kodi mulipo? A Prophet Mbewe muliko? Nanga inu a MCP mulipo? Nanga inu azipani za ADD mulipo? Nanga a UTM mulipo? Nanga inu a PP mulipo? Akhumbo kachali mulipo? Izi ndikunena dala kapena ndikufusa izi chifukwa chonena kuti andale athu inu ndinu anthu odabwisa. Nanga inu amachalichi mulipo? A CCAP, Roman Catholic, Mboni za Yehova, Service Day, Living Waters, machalichi ngati ya Bushiri mulipo? Ndikunena izi chifukwa chokuti zikundipweteka mu mtima, chifukwa mabungwe onse atchulawa machalichi zipani, they are there to save mankind. Munakhazikisa mabungwe anuwo machalichi anuwo zipani zanuzo ndicholinga kuti mukamuthandize munthu pa dziko lino la Malawi. Koma mukulolera ndithu anthu azifa ndi njala, anthu azigwidwa ndi ng'ona, anthu azidya zinthu zowawa. Kodi tu akamanena kuti nyika yotu mwina inu simunayirawepo, nyika tu ndi chinthu chowawa kwambiri, ndi chinthu chimene umati ukachidya munthu olo ku toilet sumapita. Ngakhale olo aeni yake amichini samalola kuti azigayisa konyika masiku ano akunena kuti aonongera michini yawo. Mukudikirira ndithu nthawi ya kampeni kuti mukamuthandize munthu wakunsanje. Mukudikirira nthawi ya kampeni kuti mukamuthandize munthu wakumangochi. Anthu afika sopano pogwidwa ndikumamenyedwa chifukwa chokuti azulwa chinangwa. Kuti mwinango ikakena kache m'mimba mwawomu. Kulitu anthu okuba amitundu iwiri, okuba mbava zeni zimene zimaba zinthu, ndiye pali ena okuba kuti angopeza chakudya chifukwa chovutika. Ena afika polowa nyumba mwa anzawo ndikukangoba mu mbale ya ufa.
kuti mwina akaphikire ana phala. Ndi chifukwa chake ndikufunsa kuti inu Andale mulipo? Mukudikirira ndithu kuti anthu afe ndiye muzipita pa maliro pawo muzikapanga matama muzikaperekapo makobiri. Yeti the right hour ndi inoyo yokuti muthandize anthu amene akuvutikira kwambiri madera osiyana-siyana. Kukakhala kunsanje kwa Sojeni kundiye Pepani, ku constituency kumene kukukwa area Sikarimu komanso mayi Gladys Ganda. Anthu amene anthu amalera amene akuvutika kopsa. Siti kunena kuti ndikokhako tuya madera osiyana-siyana ngati kumangochi tikunena pano anthu ena agwidwa ndikumajesedwa chinangwa chosasenda ataba chinangwacho. Madera ambiri muli ng'amba anthu akuvutika kwambiri. Koma inu Andale a UDF mwangokhala, a DPP mwangokhala, a 4D mwangokhala, a MCP ndi awo ndiye nyanyi angoona ngati akucheza ni mulungu. Amachali chosiyana-siyana komanso inu a UTM, a PP, akhumbo kachali ni machali chosiyana-siyana mwangokhala mukudikirira anthu afe kaye kapena mukudikirira nthawi ya kampeni. Umphawi tu uli m'Malawi muno ndi wofuna umphawi wochita create dala Andale ndi cholinga kuti muzizuza anthu. Chifukwa m'Malawi munomo muli makobiri woopsa, makobiri amene mmabaja mukanakhala kuti mukupanga zeni ndikukagula machini. Tili ndi madzi ifeyo Lake Malawi komanso misinje yayikulu m'Malawi munomo umodzi mwa iwo ndi Shire. Koma mose munayambira mapulogalamu okuba makobiri kumangonena kuti mufuna mupange ujeni Green Belt, mupange Shire River Basin, paka na lero palibe chimene chikuchitika. Mvula imene ikuvutayi ikanakhala kuti tili ndi atsogoleri Andale anzeru, bwezi pano tikumanena kuti ku Malawi kunoko tikudalira ulimi othirira. Ndizotheka ndithu pali mayiko ena amene mulungu sana adalise ndi madzi koma kumene kuamadya zinthu zawo from January to December, zinthu zakudimba zozala iwo through irrigation. Koma kunoko basi mangokhala basi mawu basi kumangonena basi opanda any action. Mwaona mene anthu akuzunzikira. Kodi mukamanena kuti mufuna mukhale atsogoleri muzisogolera mmafuna muzisogolera mitembo? Chifukwa ndizodabwisa inuyo atsogoleri akuno ku Malawi nonse azipani zonse ndinu anthu otembereredwa kwambiri. Mmati mmafuna mukalowe Ndale muzisogolera, mmafuna muzisogolera ndani? Azimanu? Mmafuna muzisogolera ndani? Chifukwa ngati cholinga chanu ndichosogolera anthu, bwezi pano mumapanga mapulogalamu owathandiza anthu. Ena chiyambire ni chipani chanu olo kuma demonstrations simunatulukepo yeti mukufuna kuti mukhale mtsogoleri. Usogoleri umene mukufuna inu ndi wantundu wanji? Chifukwa mukuyenera msogolera kuyenera kuti akhale pasogolo azikhala ndi anthu achi, aziona mavuto a anthu achi. Pamene anthu akulira iye azilira, pamene anthu akukondwa iye azikondwa. Ndiye mtsogoleri amene. Koma atsogoleri akuno ose amene makawazi anthu amantha okhaokha. Mtsogoleri wa mtundu wanji ukufuna ukhale president koma ukulephera kupita ku mademo. Anthu anu akuvutika koma mukulephera kuwasogolera kupanga mademo. Umenewo ndi utsogoleri wa mtundu wanji? Upresident wa inu mukufuna wantundu chani mukufuna ukakhale upresident mukamusogolere ndani? Malo mukuti muzipanga zinthu zokuti anthu akhale pa mtendere, anthu akhale pa moyo wabwino, anthu akhale ndi mankhwala muzipatala mulibemo mankhwala muzipatala. Koma ati ndinu a president. Ndinu anthu antundu wanji inuyo? Kuteko mukudikirira kunsanjeko kuti kufe anthu ndiye muzipita basi ndevu pepeya muzikapita kumene kuja basi nkhope zanu za sataniki kumakaoneka ngati mukumva chisoni momwe mitembo yomwe ipanga sondi inuyo. Ndi zimene mukudikiriratu. Mukudikirira kuti nthawi ya kampeni iyambe ndiye muzipita kumene kuja muzikana pomwe anthu kumene koko afako.
ndikupempheni inu anthu osauka ulendo uno osalola za manyakayi za uchisiru osalola kuyitanisa misonkhano yayo osapitapo chifukwa atsogoleri azipani zathu aonesa kunena kuti ife amatifuna nthawi ya kampeni. Pamene ife tikuvutika ndi njala, pamene azimayi akumwalira ndi ana kuwabereka ana kumbuyo kumalowa nawo m'madzi, atsogoleri osafuna kuti akhale ndi ifeyo. Ali nenga uko maofesi mwawo, manyumba mwawo, ndikumadya masoseji, iwe ndi ine kumavutika. Yeti akufuna voti yathu. Kutako mufuna mudikirire nthawi ya mavoti, ndiye muzipita kumene koko basi, muzikapereka mikaka, muzikapereka ndrama zanu za magazizo, muzikapereka zakudya zanu, anthu akutameni kuti inuyo mwabwera basi akuvotereni. Ndipo nthawi zina adi chisime chimaoneka chokuya chikaphwa, chifukwa akanakhalapo malemu sidikimiya, sibwenzi pano anthu amwinaso akuvutika chonchi. Sidikimiya ndi amene anali ngati kumene koko kusanje anali ngati mpulumutsi wawo, koma lero sidikimiya Mulungu anamutenga. Mzimu wace uziusa mumtendere sidikimiya. Ndizomvetsa chisoni kwambiri kuti atsogoleri akuno ku Malawi mmangolowa m'maudindo mukumangoba makobiri basi. Basi amalawi ifeyo nthawi zonse kumangodandaula abale akuti aba. Vuto solili ndi ifeyo amalawi tinanyanya kufasa. Umphawi wathu utipwetekesa. Chifukwa amene wakunali kuwatengera mahamala kuwakhoma ndithu achoke azipita. Chifukwa ziko ili alitola kwambiri. Panopa tikunena panopa anali meeting zulo kuchita strategize, jaji wina atazuzula kunena kuti nkhani ya 50+1 imene isingatheke chifukwa inali ngati court order, ndipo inapita ku parliament kumene koko anakavomereza ndi lamulo sizingathekenso kuti mukachose zimene zizi 50+1. Ndi atalangiza choncho jaji uja zulo anali meeting ku State House uko kupanga strategize kunena kuti tipanga bwanji. Panopa ndiye apeza plani ina sopano. Plani ina ndionena kuti akupitisa motion ku parliament yonena kuti ati amene anakhalapo president, anakhalapo vice president, anasevapo asazabwerereso koma angotenga maro au ambassador azithandiza, azipita azikakhala kunja kapena m'Malawi momuno azithandiza ziko lawo asazayimeso ndale. Kutero koma plani amene akonza MCP ndi amenewo pamene aona iwo kunena kuti china chilichonse chimene akuyesera chikulephereka, china chilichonse chikulephereka. Ndiye jaji wanzeri wanawauza kunena kuti iyi mukuputa iyi ili ngati sopano yomwe ija age limit. Ndiye aona kuti kuti timuchite babe mutifache zonsezi akupangiratu kuti athaneni munthu wina wache. Munthu wache sokhala Professor Arthur Peter Mutharika. Zonse akupangazi ndiye agwirizana kunena kuti sitting yomwe ino kukhale motion yo ikanene kunena kuti onse amene anachitapo save mbuyomu asazabwerezenso. Kutero kwa kufuna athane ndi ma vice president wonse kuchokera Akasimu Chilumpha, Akhumbo Kachali, president ngati Joyce Banda, president kaya ngati amene alili vice president Chilimayo, komanso makamaka manthu onse Arthur Peter Mutharika. Kodi tukuli zinthu zimene zikuchitika zoopsa ndipo kuwaona kunena kuti akupanga izi ndi awa MCP awa akavala matrauza ngati amathumba amichiniwa analibeke nakalikose lero akugonera ndalama kusamira ndalama akupanga zimene zindi awa. Soka ilo tili ndi ma MP ena ozungulira mitu amene amangofuna basi kumalankhula ma statement ohonga anthu. MP ndithu kukayima kumalankhula zinthu zambwerera mpaliament ndi cholinga kuti akalankhula ampase udindo. Kodi tuambiri watu ma MP wa akupulumukiratu kuti kuli section 65 ikanakhala kuti section 65 kulibe onse amene atathawa. Kodi inu ngati amathawa maliro kuthawa tu maliro anthu anathawa maliro a bingu akutentha kuthawa ndiye kuli bwanji pano pamene asaliyo kuboma.
ndi ajamu aona atu akuima mpaliyamenti kumalankhula kunena kuti amatituma kuti tizikasusa zina zilizonse. Amakutuma ni ndani? Talankhula ni ma statement. Mungomuziwa kuti ameneyo ndiye kuti umphawi wamupana kuchitipa kwacheko umphawi wakupana. Tiyeni inu ma MP muzilankhula zinthu zeni pakali panopa kunali kulankhula mwazizizi kapena emergency kunena kuti apapa tenti pange ndalama za emergency kunsanje anthu alandire ndalama, kunsanje anthu alandire chakudya. Komanso kukambirana beyond that chifukwa nkhani imene iyi ya njala tikapusa ifeyo ngati ziko tizaphesa ziko lonse. Tinayenera kupenga plani yabwino. Kodi plani ya njala tithane nayo titani? Ndi through irrigation itu. Chifukwa kunja ukuku chilengedwe chinaonongeka mvula si kubwera. Madera ambiri mvula si kubwera. Koma iniyo ziko lodala ngati lili ndi nyanja, lili ndi misinje yaikulu, mazi angopita ulendo ku Indian Ocean. Zoona tingoasiya mazi athu kumapita. Nthawi yake president uyu Bakiri Muluzi, president Bingu wa Muthalika anayesa kugulapo zipangizo za ulimi, anayesa kugula matrakita kuti anthu mwina azipanga ulimi wamphamvu. Anthu ana abaoma ino mwenu andale munapita ndikukaziba zinthu zija ndikukagawana. So kairo nyumba ya parliament imene imayang'anira komiti ya parliament imene imayang'anira za discipline ati ndikunena kuti anthu amene wapepese. Mwalomo kuti anthu amene wakamangidwe ndikunena kuti anthu amene wakapepese. Ulamuliro wa mtundu wanji umene wowo. Ndi ziko la mtundu wanji, atsogoleri a mtundu wanji omaganiza ngati abakha. Ndinu anthu atsogoleri a mtundu wanji. Basi mukungosiya zinthu kumangoonongeka m'Malawi muno, koma ntchito yanu ndikuba basi. Ntchito yanu ndikupanga malamulo kuti muzithana ndi anthu. Lero li anthu akuvutika kwambiri, kuvutika kumene kuku ine ndikuona ngati ndi umphawi okuti mwauchita create dala. Mukuchita create umphawi dala ndicholinga kuti anthu azibwera m'manyumba mwanu azipempha. Amalawi tusona bado anthu opemphayi. Amalawi tu ndi anthu ozilimbikira. Mukapita kunsanje mukapeza ku anthu ozilimbikira. Mukapita ku Kasungu, mukapita ku Chitipa, mukapita ku Nchinji, mukapita ku Nkhotakota, mukapita ku Nkhatabe, mukapita ku Mulanje, kuli anthu ozilimbikira. Amalawi sana bado opempha. Mwapangisa kuti anthu Amalawi azipempha ndi inuyo Andale. Ndi apa china chilichonse Mungu wapasa, kumango wapasa ati azikutenga ni inuyo ngati anthu abwino. Sikirini imene mwapasi kutoko zulo kunazaza anthu ku MCP office kumene kunabwera makansala onse alilongwe Central Region alese watenga sikirini yache. Mukatha zimenezo mukubweresa ma district governor, kenako ma regional governor, ma women directors achinyamata alese alandire masikirini yache. Mukati choncho mukupita ku chigawo cha kumpoto, mukati choncho mukupita chigawo cha Eastern Region, mukati choncho mukupita kumwera kuti anthu akakutameni ndalama zokuba, ndalama za Amalawi. Koma siku lina muzasanza nazo. Ndiye mumvetu ndikuti mumve kwa Bulawayo uko zimayi wasowa zulo akupita kukatola nyika, mulibe chisoni. Kodi inu a UDF simungapite ni mtsogoleri wanu kukapereka chithandizo, koma mukudikirira nthawi ya kampeni. Inu aujeni a DPP simungatengane ndi president wanu ulendo kukapereka chithandizo, koma mukudikirira kampeni. Inu a UTM mukudikirira kampeni. Inu a Ford mukudikirira kampeni. Akakhala awa amatama wandendi awa amatama. Koma inuyo ziko linolo siku lina muzandiziwa bwino. Bon Kalindo.